Khorsing Kro arong pathu aklam along mass joining amei kebipon. Dhonsing Singnar achor Maipi Rongpipi cancer akeso kelonglok ajok Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum aphan kerap kachohang. Bithung Rengthama Constituency VDC Chairman akehai Ramson Rongpi ahin pen pherangke amei kephapon. Disobai along Karlitang Langtuk Terang arong along Singhason Karbi Jutang Ateran SKJA lapen Singhason Welfare Society atum cherapdunsi Arunong Chingdi asai kedengpon. Khorsing Kro arong pathu aklam along mass joining amei kebipon. Lasonsi kedamtang BJP rachari asong atum mate Team Karbi Anglong atum prekjam prekjam constituency along mass joining amei kebipon bom ason thakthaksi pini Langhin constituency keparlo Jaipong mate Silavor Khorsing Kro arong pathu aklam along sitame mass joining amei kebipon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun Karbi Anglong CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang lapente MP akehai Amarsing Tisso lapen MLA Bidya Sing Engleng lapen EM do-an pen chenglok prekjam arpu kedo atum sitame nangchetongdun. Lapente labangso amei along APHLC lapen Congress asong along keklem kedam atum bang 500 sose amuluk BJP arachari asong along chepa-okdun. Lapenke akehai Doctor Tuliram Ronghang bangso amei along lamthe kejaipon atengke Khorsing Kro arong pathu aklam along open stage sitame kimrangponpo pusi lamchak chipitekang. Lapente Silavor Binhom alangsun along sitame kejui kelang adim mate picnic spot KAAC ahin pen selamponpo pusi akehai Doctor Tuliram Ronghang lamthe jaipon. Lapenke Jaipong, Silavor lapen Lochen Langso an sitame tovar ke-ik mate black topping atovar prapjin pen selamponpo pusi Silavor lapen Jaipong ahavar arat aphan lamchak chipitekang. Lapenke labangso amei along Langhin VDC Chairman akehai Kiron Tokbi pen mei chepahemphupon bangso amei ingsamjin pen pachunpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Langhin constituency angkang along APHLC lapen Congress, rongdung aphai ke APHLC, bang 1000 sose abangphu bangphu atum APHLC pen che-o pen, lapen Congress adong secretary abangphu che-o pen district along, dak BJP mate Team Karbi Anglong along klem rapet nangsi pini nang mas pen nangchepok dulu. Lasi nelitum kami Team Karbi Anglong mate district BJP ahin pen ta dun hamlo. Mate si Tirangji asai an kenon kami nelitum akimi abang aso ipupe pin pensi ladak Silavor arat kesung an asai angdeng kami isi isi pen kapachunji aphan asai angdeng klempon rapetpo. Lapen penap abangke Chinthong a-constituency bang 500 bak sose pusi pu. Hadak kedo-an APHLC tame nangdun lapu. Inut banghini doji he. Nahok along adoi lang. Dak ke-ongdung APHLC ke hadak kapu dak ke Chinthong constituency ta dua ko. Happy first lapen Diphu along lo. Karbili ke kapejutlo. Dak Diphu along je barikha apor, along ke sai kachepiji apor, lasi laso kedengpon kangthum kangni, laso asai dengpon ansin pon kok, lasi ako barikha pardet pen along ke arve hamdet aphi mate pon itum laso asai deng ke on pini si klempon pon. Nanglo, kami la Dokmoka division keparlo Jaipong, Langthutu, Bijoy Lukhi atovar dak ningkan kethom lo, non pu dak klem kita dapat kan lagi nih. La contractor aphan nelitum laso show cause notice clear lo. contractor abang reply chipipelang. Lapen hala contractor aphan blackmailing kori aphan ta state government pen pathailo, lapen contractor aphan blackmailing jongsi blacklisted to, jongsi iphuglo pulote lake akaprek akam ke klem nanglo. Si aphan neli chethethe, kosonsi neli chethethe ma, lake neli pajir niampo, kaike party angbong, leader angbong chetonte, kaike APHLC AB kedoji angring, lahai pen tanglo, program amen pen, keduk kelak aphan, kerung tap, tangka poisa kerung tap, kerek tap, lahai ano rat aphan kachinek, nangdam banang, kedamtang sitame, lottery amen pen, adon tin ticket kejor, labangso ticket jor tangka kale peme amat a-lottery abang khela lede. La ration odong nale tu. Ako nang nang thulo nang, puthot nang thulilo, laso poisa ke tuki igle body. Ako aphi thua abang ke Sixth Schedule awareness leadership training dui ta ho. Hala Diphu along, jothom nithom a-program doji pu. Home si 50,000, 50,000 chivan nai. 50,000, 50,000 collect, and ma service ta home si 50,000, 50,000 collect, then aphi a-program nang pipele. Lahelo ni do ai lam theke. Lasi sodak thang, komai me Angtong Ingti aphan expel ji, pen tanglo. Lapen te neli kethe athai kali ke kopilo ma, party ta registration ave, party registration ave tik ke simple ke kaita la roi kono dom nanglitum. Kali na kara. Mentu ne ke tosan hampo, mentu ne kisilan hampo, mentu ne kibuan hampo, kali ma? Lahelo, neli kethe ke. Election kitia ta haile, ure krehini ta APHLC election haile dong nanglitum. Bangso jene si, nelitum neli kethe si pini, BJP aphan neli kethe si, pini nelitum kevang iklo. Dhonsing Singnar achor Maipi Rongpipi cancer akeso kelonglok ajok Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum aphan kerap kachohang. Diphu Langmili Langtuk Ingti amekar Dhonsing Singnar achor Maipi Rongpipi cancer akeso kelonglok ajok Diphu Medical College and Hospital un-edet ajok Guwahati Cancer Hospital along sise kachelangdamji aphan chepon nangkoklo. Bonta operation ji aphan tangka kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Lumbajong MAC Johnny Timung atum aphan kerap kachohang lapen hamphang asong kedo-an atum kethe kiding atum nangrapdunvektha pusi choningripon pusi nelitum Public TV Karbi Anglong along birta nangpale. Kerapdunji ninghang abang aling sitame kahumri nangji mobile number 9365047228. Arong Diphu Langmili Langtuk Ingti arong. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Disobai along Karlitang Langtuk Terang arong along Singhason Karbi Jutang Ateran SKJA lapen Singhason Welfare Society atum cherapdunsi Aru Nongchingdi asai kedengpon. Lasonsi Aru niphai 28 arni hako ili inglong aso mate tribal akhei atum ke inglong arit katiki pensi sok thengthe, birik, bonghom lapen kaprek kaprek ason sitame inglong arit along pensi longponji. Sonsi phusar phisar angthon ave Singhason constituency keparlo Disobai along Karlitang Langtuk Terang arong along Singhason Karbi Jutang Ateran SKJA lapen Singhason Welfare Society atum cherapdunsi Aru Nongchingdi asai mesen ingsamjin pen dengpon longlo pusi nangpachinidun. Tangte pherangke athengno nangkapachinidun alamthe penle non angton pen alanglitum kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nelitum, nangtum kevang ke nelitum nerong tulo lasi, nangtum aphan suri suri kardom pajirlo lasi nelitum mo nangli thanlo, sitame nelitum kopi apotsi Arni Nongchingdi along lun kedokok ma. Labangso alam asapso si neli than-ikpo. Lasi laso alun kedo-ikok ke hu bor-e kiri. Bangso ahut si alangtum Arni Nongchingdi, Arni Nongchingdi labangso ahut lun do, tumu do, labangso angthun ateng do pu. Lasi neli phu atum neli itum ba sarmisa pusa atum nelitum ajutang terang ahin pen nelitum karjupon, lasi kepachinipon, lasi itum kacharlipon, lasi penang an adim penang ke nelitum arjupon hoklo, lasi nelitum pangchengponbomlo. Lasi kelele do tahai lang sitame, ta nelitum hu laso angthun pulote bor-e kiri lapen ke hala Dumili kiri lahai ke Serboitha pen Telong ke-en dam atunglo pusi pu. Lasi laso ateng pensi nelitum keklem-ikbomlo. Lasi Singhason havar sitame nelitum ta kethekthe do-olang, lasi kacharli do-olang, lasi nelitum ke laso kacharlipon si nelitum labangso Arni Nongchingdi ta ningkanvang ta biponbom, lasi nelitum nephu angthun nephi athun, laso angthun pensi nelitum Arni Nongchingdi kebipon-iklo, lasi nelitum keklemponbomji labangso abang ke ningkanvang ta nelitum kechok ketik ke nelitum klemponbomji, thekthetik lapuson-iklo, pen kethek nangji do-olang, lasi kacharli nangji dolang nelitum, non kacharli charli avi imi amat ta than nangji labangso si nelitum keklemponloji pusi pachiniponlo nelitum. Nanglitum ningkan ko-anlo Arni Nongchingdi keklempon tang ke? Pining ke. Chuning ke. Chuning nelitum keklem chuning masi chenglang, lasi kacharli cheng ke nin pining pen ningkan hini kechoklo pining abang ke. Lasi ningkan hini. Lasi nelitum keklemponbomji pusi nelitum ke chingvaiponbomji, lasi klemponbomji, nelitum la theng chotchot pha ponbomji. Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen aningkanvang ason thakthak Arni Nongchingdi labangso asai amo pini ladak nelitum nangtum media akorte kedo-an atum aphan sitame nelitum achopha ateng pen nangtum apor ateng pen nangtum kevang thek, lasi aphrangsi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen kedo-an media akorte atum aphan kurvangthu kardom pajirponlo. Lasi Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen mathaponlo je asitin asai amo le klemponji pusitame isi kechoklim labangso keklemponji aphansi nelitum kaike pusan bor-iponlo. Lasi non labangso Arni Nongchingdi asai pusitame nelitum penang kechok ke kelele adim lapuson dokok tahai lang mene, nelitum kecharlipon lapuson asai si nelitum dengponlang. Lasi komai me Karbi Anglong angkangpi arlo Arni Nongchingdi asai amo labangso keklem kedam thek abangphu atum do, alun atum than thek abangphu abangphi atum do pulo tangte nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang aphan lapu-an sose video story nangthandunji aphan lapu sitame nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen choningripon. Lasi Arni Nongchingdi kopi apotsi asai keklempon nangkok ma, lake lasonsi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen nelitum chinipon je pirthe kangduk ako ahut Karbi akhei atum abang bor-e kiri labangso abang kapinchong tekang kapinthi tekang lapuson Arni Nongchingdi lapuson asai amo do, lasi labangso asai amo. Klengdun Klengsarpo tu idam tu ba. Dak Mujadar arong, dak PM arit lasi iso ejang abang Klengdun Klengsarpo atum ma. Apor nangli si, asek nangli si, rit kinong. Lasi iso ejang atum abang non nong-etlo. Chiri kapun-et, nong-etlo lasi abang. Dak Mendu along. Bisanglo abang. Iso ejang atum ko pen kapinchong kapinthi, non le kapinchong vong alam kali kuti. Pini arni ke abang kenong kesing. Lasi dak Mendu nangkesanglo amo, kepleng si dak kevanglo. KSA Diphu District Committee kongchunbang Rakesh Terang japonsi ari sangho atum pen Upper Hapjana havar Upper Jakoinala English LP School along an kahumri dam. Khei lapen longri kepaklarji pulote toklang paphrang donangji akenangsot. Lasonsi Karbi Lo Charli Asong mate KSA Diphu District Committee kongchunbang Rakesh Terang japonsi klemrapet atum pen Upper Jakoinala English LP School along an kahumri dam. Alanglitum pen kahumri dam ahut Upper Jakoinala LP School along kopi koson ma pu kahumri dam pen hadak lo kethan lapen kecharli asomar atum mesen lapen school ahem arlo kenangji ason anta dopet bonta school boundary wall extension, school room lapen Karbi language teacher KLT akenangsot lang pusi pherangke athengno lo thanbangpi Mamuni Das pen nangpachinidun. Lasi prapjin pen lason kejongpon abang Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Education in-charge Richard Tokbi aphan nangkipiponvekji aphansi Karbi Lo Charli Asong KSA Diphu District Committee kongchunbang Rakesh Terang ahin pen choningri padopon. Lapen Terang asangho pen pherangke athengno kaningjepon ke neli ladak Jakoinala English LP School along chotle nangkahumriji lapu kali. Along kaprek kaprek a-school along sitame nelitum humri damji aphan chesik dinglo. Athe along pen along a-school ke lo thanbang atum school than pameme lapen school asomar atum lo charli pameme mate api apo atum kachelangdun pameme do. Lasi lahai pen kepajokponji aphansi neli mangponlo puta ningjepon. Pini labangso kahumri dam ahut Karbi Lo Charli Asong KSA lapen lo thanbang anparta hadak kecharli asomar atum pen chingki chethan padopon. Bangso kahumri dam ahut KSA Diphu District Committee kongchunbang Rakesh Terang Upper Dillaiji Branch Committee amaiphu Raj Ronghang, kongchunbang Bikrom Timung, dunmaiphu Martin Bey, Prokot Kanda Mukrang Timung atum pen chetongdunsi mesen pen sai pachunpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Lalo je school dak nelitum laso Upper Jakoinala school along pini nanghumri nangkok ke. Dak pini an arji laso school along nanghumriji nelitum aimlo lapen pini abang nelitum vanglo. Lapen nelitum dak abang pini an rong asor atum kethan meme pusi pu. Sitame pini dak Tokar Tisso rong asor kisuman dak rat atum neliphan complain do, laso complain mane telephone pen neli neliphan nangthan, laso nangkethan ateng pen nelitum dak school along nangledet pen abang ke student abang ke total abang ko-anlo 45 student do. Lapen teachers abang bain do, lapen dak nanglerok abang ke neli ke ning karong thu abang. Athema laso havar dak kethan do dak pusi school along nelitum arjulong lapen dak nanglerok abang ke student atum ta perfect o lapen kethan abang atum ta ladak pini an duty abang ke aro anvang tame apor ateng lapen aron ateng si nelitum alanglitum vangver si nelitum thekdamlong ma nangchethandun lapen ladak school Upper Jakoinala school along akeduk akesung ili dak Karbi Anglong Autonomous State, Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi aphan kehai sir aphan kachiningri kangtung abang ke dak alangli dak headmaster atum ba headman atum nangthandun ateng pote dak laso school along abang ke dak immediate kenangji abang ke la boundary wall lapen hala school ahem extension abang kenangsot pusi alanglitum nangthan. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningri kangtung abang ke dak pini an school pulo tangte isi boundary dovek nangji, lapen school pulo tangte dak boundary ave pulo tangte dak pine biribir dak hormu doji dak kangbo ason ta itum dokok tahai. Lasi prapjin pen alangli dak boundary wall kipi aphan ta neli Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard sir kehai aphan tame chiningrilo lapen dothulang lapen school abang ke extension nangji pu alanglitum nangthan hala abang ta kipiji prapjin pen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan prapjin pen dak nangvijit pen immediate kipiji aphansi alangliphan tame nelitum chiningrilo. Lapen dak kedo-an nelitum Karbi Lo Charli Asong a-team pen kevang pen dak nangketheklong environment abang ke student atum abang ke angton perfect lap si nelitum thekdamlong lapen nelitum ning aklong pen alangtum kethan keme aphan dak thanbangpi atum aphan nelitum ning aklong pen Karbi Lo Charli Asong pen ta alangtum aphan choro kanglo lapen student hoi alanglitum aphan dak ke-ongdung student aphan ta nelitum alanglitum aphan koson thek ma thekthe ma pu thuliding ta enlo lapen thek ma thekthe ma pu tame ABC pen 1 2 3 tame nelitum langlo lapen laso kelang ateng si dak abang ke student atum lapen teacher atum ta mesen angsot si nelitum thekdamlong. Tangte pini la Upper Jakoinala along nangkahumri tang asonok thasi kevangji arni along press tame kahumri dai lapuson chesik do ma? Lalo je nelitum Karbi Lo Charli Asong pulo tangte lake nelitum a-duty lo lapen nelitum ke dak chotche along tin tame pining dede lake chuning tame nelitum aningkan nang tame along tin school along tame nelitum dam. Dam pen nelitum laso havar along Upper Dillaji pen chenglok pu Dhansiri havar arlo an, Upper Hapjan havar arlo an ke nelitum aningkan nang ta nelitum school along teacher atum pen netum dam pen chingki chethan dam pen lapen visit dam ke aningkanvang netum dode sang si klembom. Ante dak netum nangchinglong ma ke teacher ta banghini vet, lasi banghini vet ta nangkethan unji ma nangtum ahin pen. Student 45 jon pulo tangte banghini abang ke unji. Bonsitame dak akesung abang ke bikhekkoi abang ke je non Karbi subject abang ke teachers abang si avedet. Lasi dak baideo ta pamu tama nangthanlo, lasi dak kesung abang ke angko Karbi a subject kethan abang ke teachers avedet, alangli education EM sir aphan pinan lo pilo lapen pinan thanlo pusi pu. Lasi laso aputhak ta immediate akehai Karbi Anglong Autonomous Council Education EM puthot neli choningri thulo, alangli prapjin pen laso school along Jakaina, Upper Jakainala school along tame Karbi a subject kethanji Karbi a teacher aphan tame prapjin pen dak appoint pinangpo, appoint pilo pulo tangte dak school tame labangso si chingthur ponpo pusi neli alangtum aphan choningri ponlo. মোৰ নাম শ্ৰীমতী মামণি দাস আৰু মই ইয়াত আপাৰ জাকৈনালা LP স্কুলৰ হেডমিষ্ট্ৰেছ। আজি আমাৰ স্কুলত আমাৰ KSA Rakesh তেৰাং দাদা আৰু তেখেতৰ টীম আমাৰ স্কুলত ভিজিট কৰিছে। আমি খুব সুখী হৈছোঁ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীও খুব আনন্দিত হৈছে। তেখেতে আমাক সুধিছে যে আমাৰ এই স্কুলৰ বাবে কি কি জৰুৰী, বৰ্তমান নিডেড কি কি বস্তুখিনি লাগে, যিটো আমাৰ স্কুলত প্ৰভাইড কৰা হোৱা নাই। মই আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ চবকে এই জনাব, মোৰ এতিয়া স্কুলৰ বৰ্তমান একদম ফৰমষ্ট নিডটো বাউণ্ডেৰী ৱাল আমাৰ স্কুলত নাই, সেইকাৰণে আমি বিশেষ অসুবিধা পাই আছোঁ। চব্জি কিবা কিবি কিটচেন গাৰ্ডেন লগাম ক'লেও ভালকে আমি কৰিব নোৱাৰোঁ। আৰু আমাৰ এটা ক্লাছৰুম একদম ইমিডিয়েট নিড হয়। আৰু আমি আমাৰ ইয়াত KLT পঢ়াবলৈ যিটো কাৰ্বি লেংগুৱেজ টিচাৰটো আমাৰ ইয়াত নাই, সেইকাৰণে আমি চবক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি লেংগুৱেজ পঢ়াবলৈ একজন টিচাৰ আমাক দিয়া হয় বুলি। ধন্যবাদ। টোটেল ষ্টুডেণ্ট ইয়াত কিমান আছে? টোটেল ষ্টুডেণ্ট ইয়াত 45 আছে। টিচাৰটো আপোনাৰ দুজন? টিচাৰটো আমি দুজনেই আছোঁ। Bithung Rengthama Constituency VDC Chairman akehai Ramson Rongpi ahin pen pherangke amei kephapon. Lasonsi Aru niphai 28 arni Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama Constituency keparlo VDC Chairman akehai Ramson Rongpi ahin pen pherangke amei kephapon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang nini nithom aphrang social media ahongchai along APHLC Baithalangso LA Bikram Hanse alangli development mate kachingthur amo Nijang Karbi Anglong lapen Karbi Anglong arlo atok ano along kachingthur amo lele pen lang pu social media along kepaklangpon ke ahok he alamsi kapachethang pusi bangso pherangke amei along pen lamthe kepaklangpon. Tangte pherangke amei along kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Tangte pini nanglitum aphan mate media korte atum aphan nanghang ate pini laso press meet kedo nang alamthe neli than-ikpo. Jasemet APHLC along kedodun, hala JI Medhi along kedodun a Bikram Hanse. Atumi Bithung constituency along alamsi alangli Facebook along pilo, alangli Facebook account along theklonglo je Bithung constituency along hemso amen pen 3,000 pipe pulote hemso longle pu alam alangli ningje. Laso aputhaksi lam klarpi pusi nelitum pini nangtum aphan nanghanglo. Ahokpet ke Bikram Hanse ke thang achinit. Alangli ke pini arni anta hemso keduk kelak Karbi arat mate Karbi Anglong along atum aphan hemso pu amen pen ke alangli ke ihum ta pi-un-elang. Even nelitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang constituency lo Bithung ke. Alangli kabor-i pen ba kadokave nelitum party atum lo ba nelitum VDC committee pen kabor-idun pen 2011 aningkan census vanglo. Labang ke nelitum chinidede. 2011 aningkan census vanglo. So census atengsi hemso ke non ta vangbomlo. Bikram Hanse ningje abang ke hemso nangji pulo tangte 3,000 pini, 3,000 pipe pulote hemso longle pu. Ante 2011 census ateng pulote lake ha central pensi vanglo hem ke. Nelitum le dak ka-create nangle kipi ta kavelo. Aphrang census atengsi vanglo, so atengsi hem ta longlo. Even Bikram Hanse ke chinilo, oso ta oso lang 2011 aningkan ke hai. Thang chini-un-edetlo ke. Even nelitum 2016-17 to till non 2025 an Bithung along total complete nelitum hemso keduk kelak aphan pilo 3813 nos lo. Total. Jongsi 3813 nos along 3000 endun pute nang-an plangpipo nelitum ta. Di. Lapen isi nelitum kachinghon nai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli aning keme pen Bithung along keduk kelak akhei apot inut aphan ta bat ri, APHLC punoi, Congress punoi, bangjok aphan ta bat ri. Lasi nelitum pu kangtung abangke, nelitum CEM sir aphan pulang. Kosonlo sir, election non second nelitum aphan nangpasiksak pinangne pu latum aphan ke pu. Ma CEM sir pulo, hai ko Karbi ejang apot pinangpo. Lasi neli Bikram Hanse aphan pu kangtung lalo. Alang APHLC along kedodun Karbi keduk wok atum hemso kelong arju-omdet noi alang. Poisa 300 pi-an si hem long ma pu arju-omdet nang alang. Lapen alangphan Bikram Hanse aphan kipu kangtung lalo. Itum ke non CEM sir kachinghon atengsi hemso ta pilo. Keduk kelak Karbi akhei aphan hemso pelongle nang pu alang nangkham kedun nang. Nelitum hemso ta pi. Lapen neli lamthe pen kali document si nangthanpo he. 2016-17 ke nelitum Bithung along 868 ahem sanction lo, kimlo, tangka tang-etlo. Lapen 2021-22 aningkan Bithung along 545 tangka tang-etlo. Non 2024 or 23-24, laso ahut abangke 790 tangka tang-etlo. Non latest lo 2024-25 aningkan. Lata 1617, lake non ongoing lo, suli boi lo. Non 2024-25 aningkan lo lake ongoing. Lapen Assam a Chief Minister lo, Doctor Himanta Biswa Sarma, alangli kapangdak pon ateng, lapen nelitum kachinghon nai Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-i pen nelitum puthot census, economic census vanglo 2024 or pine lo, kosonlo pupo, non latest lo he. 24-25 aphan. Muthe laso angbong si registration angton tang-etji apotlo, sita la panchayat election. Karbi Anglong, Dima Hasao bade pen beleg a district along an panchayat election dokok amat labang nelitum registration un-edet. Non puthot nelitum la 2025-26 apharman census do-etlo, laso ateng nelitum kelong pon Bithung ke total 4013. Non 4300, oh, 4413. Nelitum geotag en-etlo, lake non prapjin pen ako registration chengpo. Ladak ke APHLC ta pupe, Congress ta pupe, Karbi Anglong along bate nelitum Bithung homosti along kedo-an ke nelitum angton. Mane kelongji a-right do atum an, gari motor ave, sakuri ave, keduk rubok akhei an aphan ke nelitum ke 4413 nos ke geotag en-etlo already, non malom chengpo registration ta. Registration chenglo pulote klemphitpo. Lasi Bikram Hanse aphan pu kangtunglo, alangli J.I. Medhi along dodunlo, lahai keduk kelak aphan lahai avarsai kelong, pelongle nang pu ke nangkham ke nangne. Lapen je APHLC along dodun phrong Bithung arat komhek lo he, do ta ave, nelitum non malom chengpo. Angton si APHLC aphan koklo ko Bikram Hanse aphan ke totlong. Labang ke nangtum chini noi lapen Bithung along, Bikram Hanse along kacherapdun atum anta punoi, "Ei Bikram, nang ajoine pen deng hemso longledet pu ko nang ningje tap ong pu rap pudam." Lasi nanglitum, nanglitum angno si neli laso alam abang chailo. Lapen neli nuet kali, alanglitum ke hemso kelong atum lo, arju tame. Which contractor? Long atum lo, latum ke thangsi poisa pisi hemso long ma longle ma lake. Lapen Bikram Hanse ke Akai sita la J I Medhi along chevek ling long de kehai ke lake helo. Nohok ka Delhi Bombay pen le thurnoi, nohok pen le thurnoi, hai ta haihelo lapen kedo kela aphan kipi hemso lahai along kham khedun nangne. Lapen neli pui pui lahelo. Ha thak pen sanction lo vanglo hemso. Lake poisa nuya ke er ta enunde. Kadokave ta lake chinilo, Bikram Hanse aning re, matong thandam ne, pitong ne, lapen Bikram Hanse aphan alang methang amonit atum aphan hemso pelong nang ma pelong nangne ma. Jongsi sonsi ningjedun tapbom lang pulote, nelitum ke hemso ke pil-e. Lapen nelitum ahoklo, nelitum a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang aning ime pensi party alam pupe pin mane kok keduk ahem apot pinangpo. So tengsi nelitum hem ta pilo. Lapen kevangji bom lang ahut nelitum keklem ta ning hangpik lang, CEM sir alam nangtum chinilo. Development aphan lok se bor-ilo. Lasi so development keklemji along ke la J I Medhi, Bikram Hanse atum nangkham khedun ke nelitum Karbi Anglong arat lapen Bithung arat atum kroi ta kroikre. Lapen lasonsi pasiksak bom lang pulote nelitum ta rat pen chingvai ta tu. Pini arjulong le he, inut banghini angno ningje thong, Bithung ke 10,000 a-voters do Bikram Hanse along. 10,000 a-film lo. Bangkep lo doma ma non apor ke. Lasi alam abangke ding-e, laso aphansi nangtum aphan nanghangchot. Lapen hemso chot kali nelitum hedi, Bithung angkang along CEM sir pen chingvai pen nelitum MGNREGA job card scheme. Non 2000, non running le, 23, 24, 25 an. Nelitum all Bithung along 219 nos a-scheme nelitum keduk kela atum pukhuri nangji, mane teplong, sai ketiki adim teplong dokok, teplong tetong nangji, lahai aphuthak pen nelitum CEM sir pen chingvai chingsai pen 219 ta a-scheme nelitum denglo. Anpen 3 crore 7 lakhs 25,000 a-scheme lo la. Non ongoing lo, suli voi lo. Lake Bikram Hanse atum nangmanghum airport thang chini la. Aphu arni pen na politics lo, lapu chonalo, keduk kela rat aphan pasiksakdun pu alam chonalo. Lasi lahai alam nangmunchim tha Bikram dei. Through media si nangpulo. Lapen nangpasiksakdun ri, la-an chonalo. Kachiningri ta kalilo, lake kether pu ta kali, kethan. Lasi pini nangtum aphan chorolo, nangtum kevang apot. Lasi pini lamklar ke la-an detlo. Ingsai pu. Jongsi nelitum agom longlo, mane keduk kela a-scheme kelongtang atum jongsi poisa endun pu a-proof dolo pulote nelitum ingsai.